kamu nyaho batuk? Tentu nyaho semua ya. Saya bikin tahun 2014 biar saya nggak bisa batuk. Sampai tahun 2022 saya batuk kembali. Kenapa? Karena saya sangat kangen banget. Sangat kangen dengan rasanya batuk. Dan saya melakukan sesuatu supaya saya bisa batuk kembali. Dan tahun 2022 alhamdulillah saya batuk. Ini bisa dibagikan ke siapapun, tapi ini sangat mahal, sangat mahal. Saya kapanpun saya batuk ya saya bisa, dan biar saya tidak batuk selamanya saya bisa. Tapi jujur saya tidak bisa bagikan ke publik karena saya sendiri pun butuh perjuangan, butuh proses, dan saya siap membagikannya dengan nilai yang kalian berikan.